Di e konferensia di prensa ku ta trata optimalisashon di Belastingdienst. Minister. Sí, bon tardi un bia mas. Mi ta kere hasiendo uso dje oportunidat ora nos kere elaborá un poko riba e proseso tambe di optimalisashon di Belastingdienst. Mi ta kere ku manera nos tur por rekordá, ya mas of menos un aña pasá nos a indiká tambe ku ta tin diferente aspekto ku lo mester a wòrdu kambiá di manera ku eigelijk nos ta logra un belastingdienst ku ta funshoná mihó den e sentido ku e ta presta mihó servisio na nos komunidat di un manera mas efisiente anto ku eigelijk e ta aportá tambe na un situashon mas equitativo den nos pais den e sentido ku e ta un aplikashon mas hustu tambe di nos leinan fiskal. Manera nos tur por rekordá, tin hopi bia ta wòrdu papiá ku bo tin un situashon ku e e tax compliance, osea e kumplimentu ku nos leinan di impuesto no ta bon den nos pais. Tin diferente estudio ku ta mustra ku en bèrdat e tax compliance no ta ban bisa na e nivelnan ku nos tur lo ta ta deseá. Pero e punto ta, e ta fácil pa bo identifiká e problema, e ta mucho mas difícil pa bo solushon'é. Mi ta kere ku apesar de todo, tin diferente instrumento ku a bin ta wòrdu apliká ku tin komo meta ku paulatinamente nos ta keda redusí e falta di tax compliance di manera ku ègtlik kada un di nos tur por paga i ta paga e impuesto ku e tin ku paga di manera ku kada un di nos tur e ora i despues ta kuminsá paga ménos tambe. Un parti ku mi ta kere ku ta importante ta ku ora nos ripará por ehèmpel e bahada di impuesto ku tabata tin den aña 2015 i 2016, en partikular den e parti di inkomstenbelasting, ta netamente pasobra ban bisa no solamente e e pakete total di reforma medidanan finansiero ekonómiko a produsí e resultado ku nan mester a produsí, pero tambe pasobra bo tin un situashon kaminda bo servisio di impuesto por funshoná mihó i ta aportá e ora i konsekuentemente tambe na un mihó kobransa di impuesto. Banda di esei mi ta kere ku tin algun kambionan tambe ku nos a anunsiá hopi resientemente kaminda mi kier a enfoká riba un di nan ku ta por ehèmpel e kambio di e onroerende zaakbelasting kaminda bo ta konstatá ku nos tabata na aña 2013 nos a reemplasá grondbelasting dor di onroerende zaakbelasting ku e meta eigenlijk pa bo bin ku un sistema ku ta mas moderno pero simultaneamente kaminda e lo mester a generá mas sèn tambe pa ka di gobièrnu. Na e momento ei tabata kuantifik'é na 9 mion florin. Hecho ta ku ora bo ta implementá un kambio asina profundo den bo sistema fiskal, bo ta sier tambe akompañá di henter un proseso pa mehorá e tax compliance. Anto mester bisa ku esaki ta un dje ehèmpelnan kaminda bo ta ripará ki daño eigenlijk e no pago di impuesto di dor di tur hende, dor di tur siudadano, dor di tur empresario ta kousa. Pasobra ora nos ripará bon na e momentonan aki nos ta nos a anunsiá resientemente por ehèmpel ku pa loke ta toka propriedatnan konstruí ku anteriormente eigenlijk si nan tabata tin un balor di mas of menos 40.000 florin, nan no tabata paga impuesto, entonces esei ta riba bou di e sistema di grondbelasting ku despues el a bira eigenlijk alrededor di 25.000 florin, ku nos a indiká ku resientemente ku e montante ei ta wòrdu subí promé na 75.000. Anto entretantu tin un proyekto di lei ku ta bayendo parlamento, mi ta spera ainda den transkurso di otro siman el a wòrdu aprobá kaba dor di gobièrnu, ku ta buta ku eigenlijk e propiedatnan ku ta konstruí ku ta un balor máksimo di 100.000 florin lo no paga mas OZB, onroerende zaakbelasting. Tambe tin un situashon kaminda manera nos tur por rekordá ku nos a subi e tasanan di grondbelasting. Antes tur hende tabata paga 0.34%, despues nos a bin ku un sistema di brackets, kaminda e promé bracket ta paga 0.40% riba e promé 350.000 florin di balor di propiedat, riba e siguiente 400.000 florin e ta paga 0.5%, anto despues e ta paga 0.6% riba loke ta ma riba 750.000 florin di balor di propiedat. Netamente komo resultado di e proyekto Ku Inspekshon di Impuesto a ehekutá pa loke ta toka implementashon di OZB, a bin konstatá ku bo tabata tin un bestand di grondbelasting ku no tabata kompletamente aktual, kaminda tabata falta hopi datos, anto kaminda hopi datos ni maske nan ta tei nan no tabata esnan korekto. Hecho ta ku a base di e ehersisio ei nos ta konfortabel pa bisa ku eigenlijk Dor di drecha tax compliance nan bo tin espasio pa bo baha e OZB ori kuminsando ku e propiedadnan te na 100,000 florin, anto a la bes tambe pa baha e tarifa di OZB pa e promé 350,000 florin, nos ta mand'é bèk na e nivel di grondbelasting. Esaki no ta debí na otro impuestonan ku ta bai kubri e défisit ei, pero ta netamente resultado di e mehorashon di e tax compliance ku bo por logra dor di implementá e OZB di un manera optimal anto ku ta garantisá entradanan. Echo ta e ori ku nos a indiká tambe ku nos tabata tin diferente mekanismonan ku nos kier a bai implementá. Un dje aspektonan tabata un un kambio di nos leinan fiskal ku mester permití un mehorashon di e tax compliance. Bo tin tambe un situashon kaminda bo mester ehersé mas kòntròl, pero kaminda tambe e parti di kambio di nos leinan fiskal tin di haber ku simplifikashon di e sistema. Nos a purba implementá diferente simplifikashon di e sistema, anto un dje aspektonan ku den e kuadro ei tambe ta tin ku aportá ta uso di teknologianan mas moderno. Mi ta kere si nos tur ta rekordá un par di luna pasá nos a launch Eigenlijk e website di Ministerio di Finanzas n'e momento ei nos a lans'é na Hulandes. Nos a indiká ku nos lo a bin ku e launch di dje na Papiamentu i na Ingles. Mester bisa ku esaki a sosodé mas òf ménos un siman i mei pasá kaba. Solamente nos no a propag'é pasobra nos kier a lag'é funshoná pa wak si ta bin Kehonan pa loke ta e funshonamentu, mi ta pidi gewoon pa nos pasa e ban bisa nos tin e screen akinan kaminda nos por ripará ku e website ku antes ban bisa idiomanan no tabata duna e posibilidat na e momentunan aki ya kaba. Nos no ta bai scroll door di henter e website, pero de hecho e ta full disponibel tambe na Hulandes i na Papiamentu, loke lo mester permití pa kada un di nos Eigenlijk dependiendo di kua ta e idioma ku e ta sinti su mes mas kómodo pa e tuma nota di sierto informashon aserka gobièrnu. Un punto di alerta si ta e leinan ke to bai tur ta na hulandes si, ke men esei pa bo bai tradusí tur e leinan ei lo tabata hopi problemátiko, pero loke bo ta ripará si ta ku nos a opta pa Eigenlijk hasi e e informashon mas aksesibel na un grupo tambe importante di nos komunidat ku tin difikultat di komuniká den hulandes. Mi ta kere ku manera direktor di duana a informá mas òf ménos un dos siman pasá ei, ya kaba e wèpsait tambe di duana esun nobo, a wòrdu lansá, anto kaminda mi ta kere mayoria di medionan di prensa por a tuma nota di dje for di e momento ei, despues señor Hilario lo por elaborá mas riba dje si ta nesesario, pero kaminda tin tambe planifikashon ku den un transkurso di algun par di siman esaki tambe lo ta disponibel den e vershonnan di ingles i papiamentu, un bia mas pa bo baha e drèmpel pa e siudadano ku ke komuniká ku gobièrnu. Mi ta kere ku nos a anunsiá ku e kambionan di lei ku a tuma lugá mas òf ménos na aprel dor di aprobashon dor di Parlamento tabata tin impakto riba diferente aspekto den nos pais, en partikular e parti di presta servisio na nos komunidat. Mi ta kere nos a present nos a prepará algun gráfiko ku mi ta kere ku e ta bai simplifiká un poko e parti di kon nos kon nos ban bisa e funshonamentu di Belastingdienst ta bin ta kambia, anto kaminda atrobe a basá riba e uso di sistemanan elektróniko. Si nos tur ta rekordá, mi no sa si nos por eventualmente paga e lus dilanti atrobe pa e hasié mas visibel por ta, pero kaminda nos ta ripará akinan di un ban bisa anto akinan nos ta presentando e informashon di yanüari bin ariba. Anto kaminda bo ta ripará ku pa loke ta toka e kantidat di hendenan ku ta hasiendo uso di sistemanan elektróniko, loke nos tin ta ku den e promé dies lunanan bo tin un oumento di mas ku 100% den e totalidat. Djis pa duna un un ilustrashon, si nos wak por ehèmpel di dos gráfiko ku ta e gráfiko na man links abou, bo ta ripará por ehèmpel ora bo ta wak ku di e OB-plichtigenan ku mas òf ménos 2500 empresario ta hasiendo, ban bisa ya kaba tin nan sistema pa nan por hasi aangifte online. Un hende lo por kere ta apenas 2500, pero esaki tabata eigenlijk no menos ku un aña pasá e tabata menos ku 1000, ke men ban bisa bo tin un oumento di mas òf ménos 150% einan. Anto mas importante ta pa nos tene kuenta ku e universo di OB ta mas òf ménos 8500 in feite. Ke men ora bo tin e afgerond e ta mas òf ménos 8500, anto ora ora bo haña bo ku un situashon kaminda ya kaba mas òf mas ku un kuart di bo e hendenan ku tin ku hasi e aangifte ku ya kaba nan a join e grupo di online, mi ta kere bo ta riba un hopi bon kaminda. Anto en partikular ku e aspektonan aki lo bira kompletamente obligatorio entrante 1 yanüari, lo bin naturalmente ku un proseso di ahuste si kaminda ta duna espasio pa kada un por adaptá nan mes na e realidat nobo. Pero echo ta ku durante e delaster 12 lunanan kaminda tabata tin diferente kampaña di informashon, bo ta ripará ku en bèrdat sektor empresarial, ke men ban bisa sea ku ta empresanan grandi pero tambe empresario chikí, ku eigenlijk el a join e grupo di hasi aangifte online. Ora nos wak e di tres gráfiko riba esaki mes, bo ta ripará ku einan bo ta bo por tuma nota di kuantu aangiftesnan ta wòrdu hasi. Naturalmente un empresario lo por hasi aangifte pa mas ku, ban bisa, pa mas ku un entidat, anto esei outomátikamente ora bo tin un si un diskrepanshanan. Pero remarkabel ta si e oumento di e kantidat di hendenan ku ta hasiendo, ku ta buta nos yega na un nivel ku ta basta konfortabel e manera kon nos ta bai kuminsá aña 2017. Si nos por a pasa pa e siguiente slide tambe, nos si nos por a pasa pa e siguiente slide, akinan tambe un aspekto ku nos a kuminsá un par di luna pasá ku ta eigenlijk stimulá mas i mas pagonan no cash. Mi ta kere ku akinan por ehèmpel e meta tabata pa ya kaba den luna di òktober ontvanger no aseptá mas pagonan cash, i nan tambe mester bisa ku nos a hasié di un forma hopi gradual, kaminda ontvanger a duna espasio pa esun ku tabata tin algun difikultat na inisio pa eigenlijk e por sigui hasi pagonan cash. Pero mi kere yama e atenshon akinan tambe por ehèmpel di e kantidat di pagonan giral ku a tuma lugá. Si na yüli, ku na momento ku nos a inisiá e kampaña aki, nos tabata papiando di mas òf ménos 10,000 pago den e luna ei, na e luna di òktober, nos no tin e sifranan ainda di novèmber kla, nos ta papiando di mas ku 25,000. Akinan tambe tin un oumento di mas òf ménos 150%. Nos a bisa ku ontvanger siman pasá el a duna un ehèmpel ku si di nos huisbankier e tabata haña un statement ku ántes tabata tin 100 página, na e momentonan aki e mesun statement ei tin 200 piku página, loke ta demostrá netamente kantidat di hendenan ku ta hasi uso di sistemanan giral. Punto ta ku bo ta ripará e di dos gráfiko nos ke mustra tambe ta kon esei ta funshonando den práktika. Anto mester bisa loke ta wòrdu yamá e happy flow ta loke por wòrdu lesá for di e statementsnan mesora sin kalke problema. Anto einan bo ta ripará ku e kantidatnan ta oumentando kada bia mas tantu, ta e bara blou. Bo ta ripará ku pa loke ta toka e sistema di Fuzzy Logics ku ta usa un lógika pa e identifiká ku men por ta nota algu robes, pero e sistema ta logra dor di kombiná sierto informashon identifiká ta kua ta e impuesto ku bo ta pagando, ken ta pagando, anto pa kua entidat. Bo ta ripará ku esei e ta keda subi naturalmente, loke ta un aspekto hopi importante i positivo. Desafortunadamente e kambionan ku bo mester hasi manual tambe ta oumentá, pero esaki ta resultado tambe di e oumento di e kantidat di pagonan giral. Anto kinan nos kier a yama atrobe un atenshon pa e. Importancia pa ora nos ta haci pagonan giral pa nos tin e nos a introduci e uniek betaalkenmerk. Anto e ta hopi importante pa cada ken ora nan ta haci uso di e uniek betaalkenmerk pa haci bon uso di dje pasobra e ora e ta permiti cu eigenlijk e barra blauw ta keda crece anto e otronan ta keda ba. Pero en todo caso e ta ilustra si Ban bisa ku si lo por tin un persepshon e fonan ku no tin hopi hende ta bezig ta bai over riba e sistemanan online, e sifranan eigenlijk ta prueba lo kontrario. Kada bia mas bo tin un situashon kaminda mas i mas hende ta hasi uso di pagonan giral. Un aspekto ku mi ta kere ku por ta nota nos tur ta wèr di dje. Anteriormente, Ontvanger tabata tin alrededor di 11 kaha pa kobra, anto eigenlijk nan tabata tin dos pa habri den kasonan eksepshonal. Na e momentonan aki, Ontvanger no tin 11 kaha mas, esei a para bira 5 kaha. Esei ta demostrá tambe e echo ku bo a logra di eigenlijk retirá hopi hende di den e reinan di ban bisa di e oranan di espera ku nan mester a pasa den e servisio di impuesto pa nan por wòrdu yudá. Si nos por a pasa pa e siguiente slide, einan tambe nos ta ripará por ehèmpel kuantu ta tur e siudadanonan ku eigentlik n'e momentonan aki ta dunando nan numbernan di banko di manera ku por hasi restitushon di un forma giral, osea ku bo no tin ku bin para den rei tampoko pa bo haña bo sèn bèk. Anto nos ta ripará ku si na luna di sèptèmber algu ménos ku 500 siudadano a duna nan numbernan di kuenta, bo ta ripará ku den luna di novèmber ya kaba nos ta papiando mas ku 4500 siudadano. Ke men ban bisa bo ta ripará ku kada bia mas tin mas hende ta hasi uso di e sistema ei. Bo ta ripará tambe ku ora nos wak ku ya kaba a hasi restitushon di algu mas ku 4 mion relashoná ku mas òf ménos 1945 persona òf entidat ku tin ku haña un restitushon, esei tambe ya kaba ta duna un idea di e dimenshon ku e kos ta bai. Ontvanger lo por elaborá riba e parti ei, pero esaki ta aportando enormemente den e bahada di e kantidat di ora ku bo tin ku warda den rei, e bahada di e kantidat di hende ku ta akudí na e servisio di impuesto. Anto mi ta kere ku akinan, manera nos a indiká, no ta ku ban bisa e meta ta no nos meta no ta pa e hendenan no bin impuesto pasobra eigenlijk e ta un burden, pero e ta un burden pa e persona mes. Pasobra mi por imaginá mi ku tur e siudadanonan aki ku ta hasiendo uso di e sistemanan online e momentonan aki nan por hasié den e komodidat di nan ofisina, di nan kas, manera nos a bisa e ta fásil i sigur, anto kaminda e aspekto ei ta hopi importante. Mi kier a pasa palabra pa ban bisa pa e hefenan di servisio, kuminsando den e kaso aki serka Douane ku tin eigenlijk e de laster sheet, anto despues pa señora Isenia di Inspekshon di Impuesto i señor Trona di Ontvanger, netamente pa nan por elaborá tambe riba e aspekto di e kambionan ku a tuma lugá i ku ta tumando lugá. Anto seguidamente tambe nos lo elaborá riba dos kambio ku lo mester bin, manera mi a indiká e parti di elektronische aangifte ku ta bira obligatorio, ke men awor ki tin hopi kaso ku ta fakultativo, awor ki e ta bira obligatorio, pero kaminda nos ke introdusí un proseso di un introdukshon basta gradual di manera ku ta keda duna espasio na e siudadano i empresarionan pa adaptá nan mes. Esaki debí n'e hecho ku bo ta ripará ku e fórmula ta funshonando solamente bo tin ku dun'é espasio. Anto na di dos lugá tambe pa loke ta toka e parti di e interes ku ta kobra riba e debenan di impuesto, kaminda te ku den pasado e tasanan di interes tabata asina altu, el a wòrdu bahá hasié igual na e ban bisa e deskonto ku Banko Sentral ta apliká. Anto esei eigenlijk for di 1 yanüari e ta bai wòrdu apliká, loke ta boga pa kada un di nos ku tin un debe habrí ku eigenlijk debe di impuesto ku e ta paga su impuesto di manera ku e no tin nodi paga e ora interes riba dje. Ta pasa palabra pa señor Hilario, direktor di Douane. Bon tardi di mi parti tambe. Manera nos a anunsiá 2 siman pasá, nos a lansa nos website nobo di Douane. Nos a lans'é den WTC den presensia di tur e deklarantenan i ekspeditòrnan. Kaminda ku e parti prinsipal di website ta pa nos optimalisá e kontakto ku nos tin ku e klientenan, ku esnan ku primeramente ta hasi uso di e servisio di duana i komunidat en general. Riba esei pues nos ta focus pa nos publiká tur e leinan korespondiente ku ta na momento ku bo ta bai hasi importashon, leinan ku bo tin ku mantené bo mes na dje, preguntanan ku nos ta haña regular pa loke ta trata tarifanan di impuesto. En todo caso pa e organisacion ta mas accesibel den e parti di comunicacion en general. Anto un parti hopi importante cu nos a lansa na e momento y tambe ta e parti caminda bo por haci bo diferente peticionnan cu anteriormente lo bo ta tin cu bin personalmente na oficina di duana, bo por bay haci nan online. Nos a lansa e website den e dos siman pasa periodo di diesnuebe di november y ya caba nos a cuminsa haña e prome cantidadnan pa loke ta e diferente peticionnan cu bo por haci. Anto awe cu ta prome di december enfaticamente nos ta bisa cu formalmente nos ta inicia e proceso caminda cu nos ke cana yega januari caminda cu lo ta E fecha kaminda ku ta online so bo por hasi e petishonnan. Esaki ta bai yuda naturalmente duana mes pa nos por manehá henter e proseso aki mas mihó. Debí ku nan ta drenta online bo tin mihó bista riba e kantidat pa ku e diferente petishonnan ku ta drenta i riba esei tambe nos por dirigié na e diferente empleadonan. Anto nos por monitor tambe kuantu tempu un empleado ta dura pa trata un petishon, kuantu tempu un petishon ta dura pa e wòrdu prosesá i asina nos por bai baha tambe e kantidat di tempu ku un petishon ta wòrdu prosesá. Awor aki nos ta na mas o ménos tres dia ku nos ke yega na un dia kaminda ku riba petishon lo por wòrdu tratá den un dia. Pues esei ta e meta prinsipal pa optimalisá e proseso. Pa e ròl di duana bo fasilitá henter e parti di ekonomia kaminda ku bo no ta un estorbo pa tur esnan ku ta hasi negoshi importá i loke bende. Pues e parti aki nos a hasi riba e wèpsait ku manera minister a indiká tambe nos ta spera ku den kuminsamentu di aña próksimo nos por hasi e tradukshon na tantu papiamentu i tambe ingles ri ke ta aksesibel i mas fásil pa komunidat kompleto. Riba e parti tambe aki nos ke anunsiá tambe parti di e krep tambe ku lo ta un parti obligatorio ku lo bai wòrdu implementá tambe ku nos ta pendiente for di promé di yanüario ku tur persona ku ta hasi e parti di importashon tin ku hasi uso di un krepnùmer. E nos sistema di Asekuda lo ta konektá eri ku e databank di krep tambe eri ku e parti di ontvanger. Kaminda eri ku den asegura eri ta via di bo krepnummer lo bo wòrdu registrá komo doño di e merkansia pa loke ta bo importashon i asina nos por bai monitor tambe i aselerá e proseso ei. Bon tardi. Di parti di inspeksie mi ke geef aan ku Ta asina ku entrante otro aña, un januari 2017, ta bai bira obligatorio pa tur hende kuminsá hasi aangifte, dus di forma elektróniko. Normalmente, naturalmente esaki ta un proseso. Nos a kuminsá for di e aña aki ku e yudansa na tur empresarionan foral, kaminda nos mes a aserká nan kaba, anto nos ta wak ku nan ke hasi e aangifte di forma elektróniko. I ta kiko nan ki yudansa nan mester. Dus nos ta bezig ta begeleid nan. Nos a hasi esaki ongeveer mitar ongeveer di e bestand kaba. Dus nos ta falta mitar di e bestand ainda pa aserka. Dus nos ta spera ku den transkurso di otro aña, e prome seis lunanan sigur, ku nos ta kabi pasa dor di e bestand kompleto. Kaminda nos ta aserka tur e empresarionan pa asina tur hende ku mester di yudansa pa pasa over pa hasi aangifte di forma elektróniko haña esaki tambe. Awor aki na e momentonan aki e bestandenan ta basta grandi, no ta tur hende ta hasiendo aangifte, por ehèmpel pa omzetbelasting, manera minister a indiká, pa luna nos tin mas o ménos 8500 hende ta hasi aangifte, e bestand mes ta 12500, anto ainda bo tin manera un 3500 empresario ku ta hasi aangifte un bia pa aña. Dus en prinsipio nos ta aserká tur e empresarionan. Pa tiki tiki nan pasa over y pa na dado momento nos por sluit af e parti di hacimento di aangifte riba papiel. Dus na e momentonan aki nos a reik uit aangifte e aña aki, e hendenan cu ta haciendo aangifte di forma electronico no ta haña papel, e sobranan si a cuminsa haña papel, pero e intencion ta cu durante otro aña nos ta bay sluit af si e parti di haci aangifte riba papel. Pero nos no ta haci esey sin ofrece e servicio y e yudansa y e guia necesario. Pasobra nos ta konsiente ku hopi bia bia esaki ta nesesario pa empresario por kumpli ku su obligashonnan. Anto intenshon ta juist pa nos fasilitá i dor di duna e servisio. Pa inkomstenbelasting tambe e intenshon ta pa otro aña nos kuminsá bai mas intensief den e parti elektróniko. E aña aki na mei nos a habri e posibilidat. Basta hende a hasi uso di dje, no manera nos a ferwagt, pero pa otro aña nos ta bai pone mas énfasis riba esaki, mas guia pa e públiko en general tambe kuminsá hasi uso di e parti aki. Pa aña nos tin mas o ménos 35 pa 40 mil persona ku ta haña restitushon di belasting, dus e parti aki ta basta masal, dus ta un grupo basta grandi lo bo tin ku guia pa nan por pasa over na e parti elektróniko. Mi ke pidi dus di parti di prensa pa nos dus haña e koperashon nesesario pa nos stimulá esaki mas tantu posibel, pasobra mi ta kere e komunidat mester tiki tiki bai over na e parti aki kaminda e servisio ta bira hopi mas efisiente i pa nos tambe na Belastingdienst nos por pasa dor di e prosesonan hopi mas fásil. Ya, danki. Bon tardi. Ya mi ta kere señor minister a pasa de mayoria di e sheetnan y loke ami por comparti cu bosnan cu banda di ontvanger nos ta hopi hopi contento en berdad ya con e cambio a tuma lugar. E prome cambio cu a tuma lugar cu tabata hopi importante ta e parti di e uniek betalingskenmerk cu awor aki ta yudado nos masha masha tanto mes pa baha tur e tipo di foutnan cu anteriormente tabata tin. Pero te ainda nos no ta tevreden completamente, pasobra den un di sheetnan caminda minister mustra ya wijze di verwerken di girario betalingnan, bo ta mira un kolom cu ta groen, ta nifica cu eseynan te ainda nan ta wordo produci ingetikt handmatig. Dicon? E motibonan cu te ainda e pueblo no ta dunando e uniek betalingskenmerk como e mester ta. Bo tin ku duna presis pa kada middel tin un uniek betalingskenmerk, zowel pa OB, loonbelasting, AVBZ, ya, basisverzekering i e otro tipo ya di sociale premie. Bo no tin mas. Si bo kohe manera awor aki nos ta den periodo di november ku bo ta pagando anto bo a kohe ban bisa esun di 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 december ya tin un fout den ana pasobra ke ta pasa ya si e pasa via mes di happy flow manera minister a splika zonder fout pasobra ta asina e ta el a rekonosé pero ke ta pasa esei ta okashona un fout ku ora mi bai eksporta mi bestandenan na inspector der belasting e ta mira hepa e luna di november no ta paga caminda el a wordo paga pero a wordo usa un documento cu no tabata pa e periodo ey. Akinan tambe mesora mi ker haci uso ya di prensa pa concientisa e personanan pasobra e ta algo aan weerszijde. Nos ta trae sistema pero tambe e contribuyente tin cu usa e documento corecto pa asina su pago por wòrdu korektamente prosesá. Esei ta sigur. I asina mi ta kere e happy flow na lo krese ku nos por yega eigenlijk mas di 90%. Pasobra eigenlijk esei ta focus ku Ontvanger tin pa asina tur pagonan gira ku drenta ya pa mas ku 90% mester ta gewoon weg bon administrá. Ya, anto otro un parti ku nos bisa kuné ta e parti di e lokètenan. Ya, manera e e komo ta bisa e proyekto tabata yama anteriormente vermindering loketten. Ya ke men ban baha e lokètnan mas tantu posibel. Pero e proyekto a bira asina grandi, el a bira un mega project ya, ku ora bo drenta ta dje tabatin sierto faktornan ku bo mester a tene kuenta sigur kuné. Pero e dia esei per 1 oktober ku minister a duna ban bisa e opdracht pa hasi ele, nos a kuminsá. Pero per 1 oktober nos a duna e e e luna ei komo un periodo di toleransia, laga e personanan kustumbrá, pero di nos banda, di e parti fiskal, nos tambe a duna informashon. Nos a traha flyers, ya personanan ku ta bin serka nos, ya tabata nos a wòrdu duna Mesora e tipo di flyers a pa nan tene kuenta ey tende per e november si ku ta bini nos no ta bai asepta ni cash ni check e pa ta duidelijk den esey ya no usa tambe. Diferente media aki presente tambe pa pone tur hende na altura di stand van zaken kon esei ta bai tuma lugá. Ya, i kon bo ta hasi midi en bèrdat un efekto asina? Bo tin ku midi el ku sifra. Ya señor minister a pasa den sierto sheets, pero mi tin akinan serka mi un update ku promé ku mi a sali fi kantoor, ma ma neme mei ku ta asina aki. Nos a hasi un kálkulo di un piek periodo ya ku ta di unu pa diesinku di kada luna. Nos a kohe ora riba misa luna di novèmber. Kuantu transakshon a wòrdu prosesá na kasa? A wòrdu prosesá 6900 transakshon. E ora ma ku e ora riba misa, lami wak òktober ku sèptèmber pa luna kuantu transakshon sa tin per kasa, ke mi no banko, hendenan ku ta akudí paga na kasa. Ya, pa òktober nos a tin alrededor di kasi 14.000. Ya bo ta mira un verschil grandi entre 6900 pa 14.000. I pa sèptèmber nos a tin mas òf ménos 15.600. Ya bo ta mira kon e populatsi di e personanan ku tabata akudí na lokètnan di ontvanger a bai paga giral. Anto manera señor minister tambe a bisa, nos ta hasi nos kontrolnan interno pa bisa pa pa tur e bankonan, awor aki nos moederbank ta maduro, anto en bèrdat mi a komuniká ku señor minister ayera mes ya ku un statement di Maduro ku ta un drukke periodo ta di shen blachi, awor aki ta konsistí di mas o ménos 225 blachi. Te manera nan bo ta mira kon e fenómeno ya di e populatsi a kuminsá bai pa e parti giral. Pa e parti nos ta hopi kontentu. Pero ban bisa bo ta kita e druk sigur dilanti di kasa, pero e druk ta bai back office bek. Anto e ora bo ta hasi bo bemanning pasobra bo lokètnan ta bira ménos. Ta nifiká e empleadonan ku ta di mas na kasa bo ta us'é e ora via back office. Esei no ta nifiká, eso si, mi tin trabou, kon pa laga tin trabou, bo tin bai back office sigur e ora pa sigui prosesá e desbetreffende transakshonnan tambe. I un parti tambe ku nos ta hopi kontentu ta e parti di restituties. Ya, e parti di restituties awor e ke iba bisa loke ta trata ontvanger ku nos ta paga ban bisa inkomstenbelasting, nos ta paga AVBZ, nos ta paga basisverzekering ku ta regardá nos i tambe nos ta paga pa SCB e parti di AOV. Pero esun ku ta regardá ontvanger e ta zodanig kaba ingesteld ku bo ta bisa wow, akinan bo ta mira en bèrdat ku el a susit. Pasobra mi tin un total akinana ya di mas òf ménos 2700 i piko di aanslag ku a wòrdu pagá, ku ta kontribuí total di 1900 persona. Ki ta nifiká esei? Ya, si nos no ta tin e sistema aki, e 2000 personanan aki mester akudí ontvanger, trek un number, sinta warda bo beurt i warda mi 10 kahernan yama bo, ya, pa bo por haña bo sèn. Pero ora ki e mal ku bo duna bo banknummer, banknummer, i si bo account, bank account ta na Maduro, mesun dia bo ta haña bo sèn. Si bo ta na un otro konkurent, na un otro banko, ya, pa e parti di fiatering, e ta dura 2 dia. Esaki pa e parti di ontvanger. Awor aki nos a papia ku direkteur di SVB, señor Philip Bartes, kon ku bai bin nos ta trahando awor aki den dos sistema. Anto e dos sistemanan ei mester bira uniform. E parti di ontvanger ta ganando sublime, pero e parti di restitutie di AOV ku a wòrdu mandatá tambe pa ontvanger, mi tin un kleine delay den dje. Ta nifiká pa bisa si baña bo IB awe, probablemente aki 2 pa 3 dia bo ta haña bo AOV, pasobra TC te ainda e ta sucediendo den un sistema handmatig, pero nos ta aware di dje kaba, nos ta bezig kaba, ta pasando e sistema di SVB i mi ta kere binnen 2 weken e problema aki ta opgelost. I nos por papia ora e mesun kos, ku tur e restitutie di AOV, meskos ku esunnan di ontvanger, ta bai kana super. Señor minister, mi ta kere. No, un momentito así, no. Un momentito así. E guarda, i un parti mas mas importante mes, ya, como pa bien verdad nos tin pa kobra pa restituir. Pero e parti ban bisa di e invorderingsrente. Manera señor minister a trese dilanti, ya, per 1 januari 2017 ontvanger ta bai kuminsá kobra invorderingsrente. No ta asina aki ku ontvanger ya no tabata bevoegd pa kobra, pero e persentahe tabata hopi haltu, ya, i e persentahe wòrdu herzien e ori na werkelijkheid, ya, i awor aki ontvanger no ta kobrando e invorderingsrente. Algo si ku ta si tin personanan, mi ta apelá, ku te ainda tin debe, ya, por akudí na ontvanger te ku 31 di desèmber i niun wettelijke rente ta wòrdu in rekening gebracht. Te 31 di desèmber bo tin e tolerantieperiode kaminda bo por paga i e invorderingsrente no ta wòrdu kobrá. Pero pa 1 di yanüari en adelante e invorderingsrente ta wòrdu kobrá. Ki ora un invorderingsrente ta wòrdu kobrá? Ora e betalingstermijn di e aanslag verval i ontvanger start su tool di kobransa ku un aanmaning ku mi manda pa bo, ya kaba ontvanger por hasi un doorberekening ya pa hasi e heffing e control di e invorderingsrente. Awor si mi a keda keda minister. Danki, señor Trona. Kuantu rente lo ta? 3%. Bueno. 3%, ok. Awor ta 3%. E tabata 9,9%, e tabata hopi, hopi, hopi haltu, i awor ku manera pasa, el a bira 3%. Anto di kon laba? No, di esei ta ehersí pa bisa di e plannan pa bisa di minister van Finanzas. Laga mi djis añadí, loke bo ta tin tabata un situashon kaminda e tasa di interes la wòrdu fihá hopi aña pasá, anto el a keda pegá na 9% mas òf ménos. Anto loke nos a konstatá ta ku e tasa di interes ei no ta pas mas den realidat monetario ku nos tin awendia. Anto promé ku bo bai over na ban bisa pasobra ontvanger eigenlijk loke la hiba ta un gedoogbeleid, osea tabata tin e derecho i eigenlijk hasta e obligashon pa kobra interes, pero el a legumai interes pasobra bo ta ripará ku e tasa di interes ei tabata eksageradamente altu. Anto loke nos a hasi den e kambio reforma ku a bin, si mi no ta era na aprel ku nos a haña aprobashon den parlamento, a redusí e tasa di interes na e nivel di 3% di manera ku eigenlijk ta pas den nos realidat monetario, anto kaminda no tin interes ta hinka e pagadó di belasting den un situashon difísil, pero kaminda e tin ku stimulá si pa e paga su impuesto. Ke mi ta kere e yamamentu di señor Trona ta tambe pa tur ku tin eigenlijk ku debe di impuesto pa nan purba bot'é na dia di manera ku eigenlijk nan no tin ku paga interes unabes ku esei lo benefisiá nan, pero lo benefisiá tambe komunidat en general, unabes ku esei ta garantisá ku gobièrnu por kumpli ku su obligashonnan tambe.